Lferḥ-nneɣ d ameqqran. Lferḥ-nneɣ acḥal meqqar ma ad iḥḍer akka ad nerzu fell-awen, ay atmaten, a tiyessetmatin. Sslam, sslam n Lmasiḥ ilan d lbaraka fell-awen deg yixxamen-nwen. Tikkelt nniḍnin, tadwilt Laṣel n tidet tuɣal-d ar ɣur-wen s kra imeslayen, s kra n wawal akka i d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi, xaṭer nekkni nettagem-d akken d-nenna s lɛinṣer n tudert ur nfennu. Tikkelt nniḍnin newwi-d Ɛli akked Dda Yidir ar tedwilt-nneɣ ad ilin d inebgawen-nneɣ n lḥerma. Mreḥba yes-k a Dda Ɛli. Lḥerma. Tḥemmleḍ a xuya tikci, laman. Dda Yidir, ula d keččini mreḥba yes-k. Mreḥba. Slama kečči. Akkagi, aytmaten, tiyessetmatin, nekkni nkemmel abrid-nneɣ, axaṭer d abrid ɣezzifen, d abrid iḍulen, lameɛna d abrid yessawaḍen. Akka a Dda Yidir? Akka. Taẓallit a Dda Yidir, i wakken Sidi Ṛebbi ad ibarek tadwilt-nneɣ, ad ibarek wid i d-ttwalin lawan-agi, ad ibarek ula d nekkni, ad aɣ-ibarek. Akka. Amin. Ya Baba-tneɣ igenwan, ad k-nerr tadwilt-agi gar ifassen-ik. Ayen ay d-ilin akk, ayen ad d-nini, ayen ad d-iffɣen deg imawen-nneɣ, ad ɣ-t-id-tefkeḍ s Ṛṛuḥ-ik Iqedsen, ad teṣfuḍ icenfiren-nneɣ, ad teṣfuḍ ulawen-nneɣ, i wakken d awal-ik, d lebɣi-inek ara iɛeddin, mačči d lebɣi-nneɣ. Wa d-tefkeḍ daɣen imeẓẓuɣen i watmaten d tiyessetmatin i d-yesmeḥsisen i wawal-ik. Awal-agi-inek yella d zzerriɛa yeddren, d awal yeddren, yessidiren, yettbeddilen imdanen. Nessaram i wakken tafat-ik ad tfeǧǧeǧ ɣef tmurt-nneɣ, ad tekkseḍ ṭṭlam, i wakken tafat-ik ad tfeǧǧeǧ, ad ternu mkul ass d zzyada. Akken i tanemmirt a Sidi Ṛebbi, kečč i aɣ-d-isemlen ɣer dagi. Ass-agi, ulamma d nekkni nebɣa ad nesmeḥses i wawal-ik, ad nwali d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi, i tmanegt-ik, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Alleluia. Amin. Ihi, aytmaten, Yeɛqub d win d-ikkan, d-iddan akked Sidi Ṛebbi, neɣ Sidi Ṛebbi yedda-d akked-s ula d netta segmi d-yebda tikli. Yeɛqub d win i d-yewwin s lexbar belli Ṛebbi n Ibṛahim, jeddi-s, Ṛebbi n Isḥaq, baba-s, d win yeddren i lebda, d win yettɛawanen, d win yettrafaqen, d win yettbeddilen. Nwala-t-id amek i s-ibeddel isem, nwala-t-id amek i t-isseǧhed, nwala-t-id ass-agi, daɣen ad t-id-nwali ass-agi, nwala-t-id amek yemṣalaḥ akked gma-s, ass-agi ad t-id-nwali amek yemlal tikkelt nniḍen akked Baba Ṛebbi, akked Ṛebbi-is, Ṛebbi yeddren, Ṛebbi d-ixelqen igenwan d lqaɛa. Amin. Amin. Dda Yidir, ma yella kra tesɛiḍ akka leqraya, ya, Ass-agi, ɣef wayen i d-neqdec akkagi, ɣef d-nemmeslay, d ayen ad d-nejbed deg udlis n Laṣel n ddunit. Aql-aɣ nleḥq-d ɣer yixef wis 35, ɣef wayen ɛnan timlilit, neɣ nezmer ad d-nini rendez-vous i s-d-yefka Sidi Ṛebbi i wakken ad iruḥ ar Bitel, ttiɛad, ad imlil yis. Ihi, ataya wayen yuran di Tira Iqedsen. Illu yenna i Yeɛqub, dagi mazal yessawal-as Yeɛqub, tikkelt Isṛayil, mazal isem-agi n Yeɛqub yettuɣal-d. Yenna-yas i Yeɛqub: "Kker, ruḥ ad tzedɣeḍ di Bitel. Bnu dinna yiwen uɛalṭar i Yillu i k-d-iḍehren asmi akken i trewleḍ ɣef gma-k Ɛisu." Yeɛqub yenna i wat wexxam-is, i wid akk yettilin yid-s, yenna-yasen: "Kkset iṛebbiten ibeṛṛaniyen yellan gar-awen, ssizedget iman-nwen, tbeddlem llebsa. Kkret ad nruḥ ɣer Bitel, ad bnuɣ dinna aɛalṭar i Yillu, win akken i d-iqeblen asmi akken lliɣ di ccedda, i yellan yid-i deg ubrid i wwiɣ." Fkan-as i Yeɛqub iṛebbiten merra ibeṛṛaniyen yellan ɣur-sen, rnan-as tixutam, tixelxalin, imeẓẓuɣen-nsen, iwi-ten, imḍel-iten seddaw tasaft yellan Caxim. Ruḥen sina imiren, Sidi Ṛebbi yesseɣli-d rrihba ɣef imezdaɣ n temdinin leǧwahi-nni. Dɣa yiwen ur itbiɛ arraw n Yeɛqub. Iwweḍ Yeɛqub netta d wid yellan akk yid-s ɣer Luz, yeɛni Bitel, i d-izgan di tmurt n Kenɛan, ibna dinna aɛalṭar, isemma i wemkan-nni El Bitel, yeɛni axxam n Ṛebbi. Axaṭer dinna i s-d-iḍher Illu mi akken yerwel akken ɣef gma-s. Atan anda neḥbes di tazwara. Yeɛni, wakken ad neɛreḍ atmaten d tiyessetmatin-nneɣ, ad nesmeḥses d acu i yebɣa ad d-yini wawal n Sidi Ṛebbi, amek ara nefhem ayagi. Nwala dagi belli d Sidi Ṛebbi i t-id-iluɛan. Nekni, am akken i yettifra akken d gma-s, nwala, ur neẓri d acu i iɛeddan n lweqt, tura ur iruḥ ara mital ad iɛic akken i yella akken zik. Nenna-d yakan, wa s-d-nɛawed belli Ṛebbi yettbeddil. Dagi, zemreɣ ad d-iniɣ d argaz ajdid, akkagi. Ibeddel kullec. Ṛebbi ismeḥsis i Sidi Ṛebbi acu ara yexdem. Mačči. Yeɛqub ismeḥsis i Sidi Ṛebbi. Ismeḥsis i, d acu d lebɣi-s. D acu, tusma mačči d ayen netta kan ara yebɣu ixeddem, ismeḥsis d acu d-yenna. Dagi, ihi, ilaq ad d-nfekker yiwen wawal kan akka ɣef wayen yeɛnan tusma ayen yellan uqbel akkagi, teḍra-d yiwet taluft akka, yeḍran aṭas akkagi, d warraw-is, ikker ccwal akkagi. Dɣa, di lǧiha-nni d-yellan akken zedɣen, akken i yella wayagi, tusma, nutni drus yid-sen. Yeɛqub yuɣal armi yugad akka kra, ad d-kkren imezdaɣ akk lǧiha-nni, ad msefhamen, wakken ad ẓedmen fell-asen. Ṛebbi yeẓra-d amek tella liḥala, yeẓra-d amek tella liḥala imezdaɣ-nni, amek tella liḥala n Yeɛqub d widak-is. Ɣef wakka dagi yenna-yas, Illu yenna i Yeɛqub, kker fell-ak, truḥeḍ ad tzedɣeḍ di Bitel. Mačči mebla ssebba i t-iceggeɛ umḍiq-agi, amḍiq-agi ɛziz aṭas. Nwala daɣen, ur s-yenni ara ad ruḥen akken i ddan, akken armi d tura. Teẓriḍ acḥal i mi d-ruḥen, deg wasmi d-ffɣen ɣer Laban, mazal tisebdadin-nni, tiɛencurin-nni, ziɣen deg leǧwab-nsen, ziɣen deg uḍellaɛ-nsen i llant. Dagi, am akken i d-nenna, ibeddel Yeɛqub, tura yenna-yas, kkset, ssizedget iman-nwen. Kkset akk, awit-d akk iṛebbiten-nni, tisebdadin-nni i tjemɛem akkenni. Ṛebbi yella d Ṛebbi iqedsen, d azedgan, ur iḥemmel ara ad issexleḍ iman-is, ur izmir ad issexleḍ iman-is ɣer wayen iwesxen, ɣer wayen ur nezdig ara. Dagi ihi, zemreɣ ad d-iniɣ am akken yewweḍ-d yiwen n lweqt ujdid, ajdid akka, ama ɣef Yeɛqub, ama ɣef widak-is. Tusemma ad ibeddel lɛadat-nni-nsen, yir lɛadat-nni. Xaṭer llant lɛadat icebḥen, llant lɛadat, ulamma d nekkni s Imaziɣen, aṭas n lɛadat i nuɣ, tunumi nxeddem-iten, yettefk-asen nserreḥ. Sidna Ɛisa ur d-yusi ara wakken ad ɣ-yerr akked Iṛumyen, neɣ wakken ad ɣ-yerr d Aɛraben, neɣ tusemma mkul iquder-aɣ. Nella d Imaziɣen, ass-a, azekka. D acu, Sidna Ɛisa, ayen ibeddel deg-neɣ, d ixemmimen-nneɣ iqdimen, d yir ixemmimen-nni, d ayen akken ur ɣ-d-ittawin ara nnfeɛ, d ayen akken meḥsub ur yeṣfin ara ɣer-sen. D ayen ur neṣfin ara. Dagi ihi iɛreḍ-iten i wakken ad ssizdgen iman-nsen. Tusemma ssizdeg, ad ɛeqlen iman-nsen belli d imdanen i llan, ad ɛeqlen iman-nsen ayen ffren akken. Ṛebbi yeẓra-t-id, ur nezmir ara ad neffer kra i Sidi Ṛebbi. Ɛni yella wara yezmer, ur nezmir ara ad neḍfer Sidi Ṛebbi, zemreɣ ad d-iniɣ s sin wudmawen. Yebɣa ad nili neṣfa akken yella Sidi Ṛebbi yeṣfa. Dagi Yeɛqub ixdem yiwet n lḥaǧa yesɛan lqima tameqqrant. Dagi Yeɛqub yella, zemreɣ ad d-iniɣ, d lmuqeddem ameqqran, twacult-agi-ines, yexdem lwaǧeb, ayen i ilaqen ad t-yexdem. Yenna-yas, ihi, ad nekkes akk yir liḥalat-nni deg yella, tusma, ayen i tjemɛem akk akkit, d ayen i nwala dagi, ini kksen-d ayen akk tisebdadin-nni, ula d ɛni sɛant kra temcerfin, timengucin. Ur ẓriɣ ara ma la ttwaxedment s wayen yellan d licarat i iṛebbiten iberraniyen, akken tella, ini-as kkset-d akk ayenni. Yettefk, zemreɣ ad d-iniɣ am akken ad kksen llebsa-nni taqdimt, i wakken ara lsen llebsa tajdiṭ, tazedgant, ad qedcen ɣef Sidi Ṛebbi, ad ddun deg ubrid n Ṛebbi s wul yeṣfan, s wul yuraden, yuraden tusemma ad qecɛen akk yir isebdad-nni merra yellan ɣur-sen. Ixemmimen akk deg wayen akka yid-sen, ad ten-ṣfun, ad ten-kksen. Yettefk ad ten-ṣfun akka. Ataya wamek i s-d-yefka Sɛad, neɣ akka rendez-vous-agi. Ttiɛad. Ttiɛad, ttiɛad, d taqbaylit, neɣ d taqbaylit. D taqbaylit, d taqbaylit, ttiɛad. Ih, akka. Ttiɛad. Ttiɛad, akkagi. Akken zemreɣ ad d-iniɣ, timlilit-agi neɣ ttiɛad-agi i d-yefka Yeɛqub, d ayen izemren mkul amdan ass-a di ddunit ad iẓer belli Ṛebbi yettak-d ttiɛad i umdan, yettnadi imdanen. Amdan anda yella, Ṛebbi yebɣa ad yemlil yid-s, yebɣa ad t-ibeddel, yebɣa ad yeṣfu ul-is. Ɣef wakka i d-yusa Sidna Ɛisa. Amer yeɛni iwala-d lumma n ddunit, talsa, tella yeɛni labas neɣ ḍefren abrid-is, acuɣer ara yefk mmi-s i wakken ara amiren idammen-is? Yeɛni iɛǧeb, mačči d ayen i s-iɛeǧben i Sidi Ṛebbi ad iwali ineɛtab mmi-s. Lameɛna yeẓra belli yettefk ad miren idammen-is i wakken ara ṣfun ddnubat-nneɣ, i wakken ara ixelleṣ ɣef ddemmat-nneɣ. Ihi ass-agi mazal ɣer wass-a, yettak-d ttiɛad i umdan anda yebɣu yella, i wakken ara d-yas ɣur-s. Bis, dagi yella d Bitel. Umḍiq-agi d Bitel. Izmer mi ara d-yefk yiwen ttiɛad, ad imlil yis deg Tizi Uzzu, neɣ deg Bgayet, neɣ ur ẓriɣ ara, mkul amḍiq. Ṛebbi yella di ddunit merra, anda tebɣuḍ truḥeḍ, yezmer ad yemlil bnadem yid-s. Axaṭer ar wul i tella, ɣer wul n umdan. Ihi yessawal-d, nekni lwaǧeb-nneɣ ad nerr awal. Am wakken yerra awal i Yeɛqub, yuɣal i Isṛayil, am wakken i s-yerra awal i Ibṛahim, Isḥaq. Dɣa ad nerr awal i Sidi Ṛebbi. Isawal-aɣ-d, yebɣa ad ɣ-iṣfu, yebɣa ad ɣ-issired, ad nili d iqeddacen-is akken i yebɣa netta, mačči akken i yebɣa nekni. Amin. Ṣaḥit a Dda Yidir. Tanemmirt. Ɛli, d acu tzemreḍ ad tt-id-tesfehmeḍ, ayen yeɛnan akka timlilit-agi akked Sidi Ṛebbi, amek i s-d-yessawel, yemlal-it, xas akka yessefhem-it-id Dda Yidir, akka s lefhama-ines neɣ s tmussni-ines, tzemreḍ, ili kra tzemreḍ ad tt-id-ternuḍ akkagi ula d keččini, ad d-tefkeḍ akkagi s telqay daɣen-nni ula d kečč akka awal-ik. Ṛebbi yettnadi-d ɣef ugdud-is, netta i d amenzu i d-inudan, akken i d-inuda asmi yella Adem akked Ḥewwa, netta i sen-d-indehen, netta i sen-d-issiwlen. Donc, c'est l'initiative première, yeɛni d netta i d amenzu i d-yettqelliben fell-aneɣ, mačči d nekkni i yettqelliben fell-as. Donc, nettwali, yeɛni deg umezruy n talsa, neɣ deg umezruy n Tira Iqedsen, akken i d-nenna, yeɛni tidet, mačči d lɛebd yettnadin ɣef Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi i d-yettnadin ɣef umdan. Alors, tura nwali dɣa di temsalt-agi, neɣ di teswiɛt-agi anda Isṛayil akked twacult-is, isiwel-as-d Sidi Ṛebbi. Muqel kan, isiwel-as-d Sidi Ṛebbi wakken Isṛayil ad iruḥ ad yemlal Sidi Ṛebbi deg umkan leflani. Zeɛma, ma isiwel-as-d Ṛebbi, ayɣer ur yettemlal ara Sidi Ṛebbi deg umkan-nni? Tella yiwet lḥaǧa ilaq ad tt-nẓer, c'est que ma yessiwel-ak-d Ṛebbi, tesliḍ i ṣṣut-is, keččini, la moindre des choses, ad s-terreḍ awal. Yeɛqub neɣ Isṛayil, yeɛqel awal-nni kat, ṣṣut-nni kat, yeẓra d Ṛebbi i s-d-issawlen. Donc, tagi kat, tagi, zemreɣ ad d-iniɣ d yiwet limara tamezwarut anda amdan, ma yella yessen Ṛebbi-nnes, yeɛqel ṣṣut-is, donc, ad s-yini, "Anɛam a Sidi, aql-iyi, ad n-ruḥeɣ." Mi s-d-isiwel, ur s-d-isiwel ara kan akkagi wakken ad qeṣṣren, neɣ ad swen lqahwa, neɣ ad xedmen ayen nniḍen. C'est que s kra n usiwel yellan n Sidi Ṛebbi, c'est que deg-s lewṣaya, deg-s leɛbada. Deg-s leɛbada, parce que axaṭer ad d-truḥeḍ ar tama n Sidi Ṛebbi, donc amkan-nni ara d-truḥeḍ akken ma yella ur iqeddes ara, ma yella, Sidi Ṛebbi ur yezmir ara ad k-d-yehder neɣ ad d-yers ayennat anda yella, anda la texṣart, anda yella ddnub, et cetera. Bɣiɣ qal ad k-d-fkeɣ asteqsi ɣef wayen yeɛnan ayɣer i s-d-issawel ar Bitel, ayɣer s amkan-nni amezwaru anda i s-d-ibeggen iman-is, anda i t-iwala di targit, ma tecfam d akkagi, tikkelt tamezwarut mi s-yerwel gma-s, Yicu. Ayɣer tikkelt nniḍen ad nwali daki iɛeddan lewqat, yemṣalaḥ akked gma-s et tout. Lameɛna iɛawed tikkelt nniḍen yessawel-as-d, yefka-yas-d ttiɛad deg umkan-nni amezwaru. Ayɣer mačči anda nniḍen? Ayɣer mačči di Kanɛan? Ayɣer mačči akka deg imukan nniḍen di Bitel? Naqal, win tismis. Kemm, yeɛni, tebdiḍ-d awal, bɣiɣ kan, bdiɣ-d awal. Tura, wagi, amkan-agi kat anda yessummet aẓru-nni, tikkelt tamezwarut. Yeɛqub, ɣas akken i kat neqqar-d yessummet aẓru, mačči d ayen yella, amek s-qqaren, yella uxxam dinna, neɣ teṣṣab lḥala, lameɛna dinna i yextar Rebbi ad as-d-yehder. Asmi i s-d-yehder dinna kat, amkan-nni kat am akken yuɣal c'est une référence. Tuɣeḍ amkan-nni, dagi i d-yemmeslay Sidi Rebbi, tu vois, amkan-nni kat yuɣal c'est une D amkan n usmekti. D amkan n usmekti, d amkan anda ad d-yemmekti temẓi-nnes, anda i iruḥ, anda yerwel ɣef gma-s. Amkan-nni yesɛa lmeɛna i wakken ad d-yemmekti, d asmekti, yerna yexdem dinna aɛalṭar, yexdem ayen lemqam, i wakken ad d-yesmekti Sidi Rebbi, yerna ula netta isemma-yas isem, yenna-yas, wagi ad s-semmiɣ tura, sya ara d tasawent, mačči Luz, isem-is akka isemman widak nniḍen, Luz, netta isemma-yas axxam n Rebbi, Bitel. Donc, tura axxam-nni kat, mačči yeɛni d axxam n Rebbi yella dinna kat, lameɛna d amkan n usmekti, d amkan anda yesɛa aṭas n lmeɛna, dinna i d-ilul, dinna i iwala tikkelt tamenzut Sidi Rebbi, i s-d-iweḥḥa Sidi Rebbi iman-is. Voilà. Alors, tura ma d-iruḥ ar umkan-nni kat, deg-s ad d-yemmekti, donc, d Rebbi-nni i s-d-isawlen akka tamenzut, mačči d wayeḍ n Rebbi, donc, d winna kat, donc, Rebbi yecfa, netta yecfa. Dagi, Mi Ṛebbi yeɛqel amek, yeɛqel d anwa i s-d-, Isṛayil yeɛqel d anwa i s-d-yessiwlen, yeẓra netta acu s-d-yeqqimen tura. Après mi yeɛqel awal-nni, win i s-d-yessiwlen, ilaq ad yaɣ awal. Ça, c'est l'obéissance. Daɣen, acu ikemmlen akk deg uɛqel-nni kat, mi yeɛqel ṣṣut-nni kat, daɣen tiɣin-nni n wawal d taflest. Akken i d-nenna, taflest tettnerni, tettimɣur. Tura, taflest-nni, liman-nni kat, i yesɛa sɣur Ṛebbi, wwint Isṛayil i wakken ad yexdem, ad yawi la responsabilité s wayagi i d-iteddun. D acu i d-iteddun? C'est que ilaq ad yawi tawacult-is, ad yawi akk widak yellan ikid-s, ad mlilen tama n Sidi Ṛebbi. Netta yeẓra, yefhem d acu yella Sidi Ṛebbi. Ur tezmireḍ ara ad d-tawiḍ yiwen d amednub, neɣ ad d-tawiḍ akk, akken s-neqqar tiɛencurin-nni, neɣ les petites statuettes-nni, iṛebbiten-nni imecṭaḥ, axaṭer ɛebbden akk lecɣal-nni kat irkelli, lameɛna Ṛebbi i s-yeqqar, ur zmireɣ ara ad zedɣeɣ deg wul-ik, ur zmireɣ ara ad kecmeɣ ul-ik, ma yella terriḍ-iyi-d tawwurt, tesɛiḍ déjà keččini a Ṛebbi, win tɛebdeḍ. Donc, ilaq Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara ad yebḍu ul-ik akked wiyaḍ, akked iṛebbiten n lekdeb. Donc, ilaq ad tekkseḍ s kra yellan d ugur, ixemmimen, kulci, ilaq ad tekkseḍ, ilaq ad teṣfuḍ iman-ik. Am akken tura keččini, ad d-fkeɣ lemtel n wexxam. Axxam, ɣas akken tuɣiḍ d ayla-k, netta d ilem ar daxel. Ma yella ur tekcimeḍ ara, ur terriḍ ara leḥwayeǧ-inek ar daxel, ur tzemreḍ ara ad tiniḍ, axaṭer d leḥyuḍ kan i yellan. Tfehmeḍ? Ama terriḍ iman-ik, tefkiḍ-as, terriḍ les cadres neɣ les photos, terriḍ-as leḥwayeǧ-nnek. Tbeddleḍ-as ṣṣifa, yezmer ad d-iniḍ akka, tbeddleḍ-as ṣṣifa, terriḍ ɛla ḥsab n wakken tebɣiḍ keččini. Voilà, donc dinna kat i d-yettban wexxam-nni, yeɛni axxam-nni d ayen i t-izedɣen, mačči d leḥyuḍ. Alors keččini, ma yella d amasiḥi, mačči s lǧessa-nnek i teqqareḍ nekk d amasiḥi, d acu i izedɣen deg-k, d acu d-iteffɣen deg-k, i wakken ad nwali d ṣṣeḥ dɣa d tidet d Ṛebbi i yellan ikid. Daymi i sen-d-issuter, yenna-yas, ça c'est la sanctification. Yesla awal-is, tura ad yaɣ awal-is, tiɣin n wawal, l'obéissance. Tura, l'obéissance-nni, elle exige de nous, teṭṭalab-d deg-neɣ i wakken ad neṣfu ulawen-nneɣ, ad neṣfu ixemmimen-nneɣ, ad neṣfu kulci. Tura, ma yella la kra d-ukreɣ, rriɣ-t-id di lǧib-iw, ad t-rreɣ i winna kat. Tfehmeḍ? Donc, ad kkseɣ akk yal lḥaǧa izemren ad tili d aɛekkar neɣ ad tili d ugur i Sidi Ṛebbi i wakken ad iqdec di tudert-iw. Donc, yenna-yasen, heggit iman-nwen, heggit ulawen-nwen, heggit ixemmimen-nwen, heggit yal lḥaǧa tesɛam, s kra n wayen yellan d ugur, yefka-yasen tameqqrant irkelli. Alors, mbeɛd, mi widak n leḥwayeǧ-nni kat ur swint ara, ur swint ara ɣur-sent, yuɣal d Ṛebbi i yeswan ɣur-sen. Qerben-d ar ɣur-s akken llan, d ilmawen i wakken Ṛebbi ad t-id-yeččar. Donc, s Isṛayil mi d-iqerreb ar Sidi Ṛebbi, ihḍer-as d acu s-d-yenna daɣen i kat. Mačči d asmekti, mais iɛawed-as-d, yefka-yas daɣen i kat bac ad yecfu mliḥ. Tura mačči kan waḥed-s i yella, yewwi-d agdud-is. Yewwi-d, D waki, meḥsub i d-yewwin lwelha-iw tameqqrant, tikkelt tamezwarut, ma nuɣal-d akka ar ɣur-s, yemlal-it-id weḥd-s, xaṭer imir-nni daɣen ur ɛad yesɛi tawacult, ur ɛad yesɛi iqeddacen, ur ɛad yesɛi tiqeddacin, ur ɛad yesɛi akk lmal. Yerna d tarewla i yerwel, yebgen-as Sidi Ṛebbi iman-is di targit, akka, d-nenna, asmi d-iban lmelk-nni yettalin ssellum si lqaɛa alamma d ikessawen, alamma d igenni, yettuɣalent-d, iwala Sidi Ṛebbi yers igenwan. I tikkelt-agi ad nuɣal, axaṭer Sidi Yeɛqub, neɣ Isṛayil, yesɛa tawacult, netta tikkelt-nniḍen mi s-d-ifka sseɛd, yessawel-as-d i wakken ad yawi ula d tawacult-is. Xas akken ur s-t-id-yenni ara, mi Yeɛqub ifhem-it. Ur yebɣi ara kan ad iṣeffu iman-is, lameɛna ad iṣeffu akk ayen akk yellan deffir-s, ayen akk yellan ar s idisan-is. Tura Isṛayil yeẓra ayen ad d-iteddun, mačči i netta kan, axaṭer netta yeẓra ad tfak ddunit-is, donc ad tt-id-yeǧǧ akkagi, d lewṣaya i widak yellan akkid-s, i wakken ad ttaggaden Ṛebbi. Tura netta ilaq ad yesɣer arraw-is, la responsabilité-ines. Ṛebbi yettmeslay-d akked-s, iweṣṣa-t-id netta, netta tura ɣur-s amur i wakken ad yesɣer tarwa-nnes, axxam-is, et cetera. Donc, d wagi dders amezwaru, d wagi la leçon amezwaru, frut-tt, kkset s kra n wayen yellan d ugur di tudert-ik, deg wul-ik, deg ixemmimen-ik, uqbel ad tqerbeḍ ar Sidi Ṛebbi. Mbeɛd tqerbeḍ-d ar Sidi Ṛebbi. Axaṭer ma ulac times n Sidi Ṛebbi ad k-tečč, xaṭer netta yesɛa lhiba tameqqrant. Donc, tura mi d-qerben ar Sidi Ṛebbi, imar-nni kat, iɛawed-as-d, yenna-yas-d, nekkini i d Ṛebbi i k-d-yextaren, Ad k-barkeɣ, akken i s-t-id-yenna i Sidna Ibrahim, mazal, tu vois, elle s'enracine, akken tefka iẓuran di Ibrahim, mazal aẓar-nni kat yeṭṭafar tara-nnes, yewweḍ-d ar win, ar Isṛayil. Tura Isṛayil, netta yewwi la responsabilité, u ad tkemmel ar zdat, u Ṛebbi ad yeddu ikid-s, u ad yeddu i wegdud-is. Amin. Mi a Sidi Ṛebbi, ass-agi a Dda Yidir, nettwali-t-id yefka-d ttawil nniḍen, ttawil ifazen, ttawil yesɛan azal meqqren, ttawil ur nfennu ara, ur nkeffu ara, i swayes i yezmer Sidi Ṛebbi ad iṣfu ixemmimen-nneɣ. Ali yeqqar-ak, uqbel ad tqerrbeḍ ar Sidi Ṛebbi, ilaq ad teṣfuḍ. Ilaq ad teṣfuḍ, axaṭer ur tezmireḍ ara akka i d-tettwali akka, aṭas i ixeddmen akka, yettẓallan akka, tiẓalliwin akka nniḍnin, ad ssirden irkelli tlata iberdan i uqerray-nsen, ad ssirden akk ad ṣfun iman-nsen, ad ḥemmen iman-nsen, lameɛna Sidi Ṛebbi mačči d ayen i d-yettwali, xaṭer mačči d tarda akken n lǧetta neɣ d taqendurt-ik akken neɣ d llebsa-ik zeddigen i d-yettwali, lameɛna yettwali am akter, yettwali ulawen zeddigen s wayen tzemreḍ ad tqerrbeḍ. D anwa i izemren dɣa ad iṣfu ixemmimen-nneɣ i wulawen-nneɣ, i wakken ad nqerreb ar lḥeḍra n Sidi Ṛebbi, ar Sidi Ṛebbi, s amkan anda yella Sidi Ṛebbi. Akka. Anagar Sidna Ɛisa s Ṛṛuḥ Iqedsen i izemren ad iṣfu amdan. Amdan s yiman-is ur yezmir ara. Yella d amednub, yettlal-d di ddnub, akken ma d-ilal yakan, iteddu-d yakan yid-s ddnub. Susma ad tafeḍ yettmiẓiḍ dima ɣer wayen ixeṣren akkagi, axaṭer d tagama-ines, sa nature, d tamednubt. Tella akka ma d-ilal. D acu, Ṛebbi yessawal-d i umdan, ama zik, ama ass-a. Deg usiwel i d-yessawal i umdan, iteddu-d deg usiwel-nni ttawil, les moyens akkagi i s ara yeṣfu amdan-nni. Zemreɣ ad d-iniɣ ma d-yessiwel, Ṛebbi yebɣa ad d-iẓer amdan yusa-d ar ɣur-s. Mačči s sin wudmawen, ur nezmir ad neffer kra i Sidi Ṛebbi. Yenna-d deg wawal-is, aset-d akken tellam ɣer zdat-i. Netta yella d amekdi ameqqran, yettaṭṭaf deg wawal-is. Ma yella nekkni nexdem yiwen, zemreɣ ad d-iniɣ ucerkiḍ akka, netta ad d-ixdem 10 ɣur-neɣ. Yettraǧu deg-neɣ i wakken ad d-nas ar ɣur-s akka, yettraǧu deg umdan ad d-asen. Dagi, mital, ma nxemmer Yeɛqub d acu yeḍran dagi di Bitel, zemreɣ ad d-iniɣ am wakken tenniḍ, tɛedda deg wawal, tenniḍ-d sin ikka, iɛedda sina, iwala lweḥya i as-d-ifka Sidi Ṛebbi. Zemreɣ ad d-iniɣ am wakken imir-nni s tidet yella iman-is. Tura, imi kksen akk isebdaden-nni, kksen akk tiɛencurin-nni, ayen yellan akken, zemreɣ ad d-iniɣ am wakken awal-nni s tefransist i qqaren akken la consécration. I wakken yeɛni ara iqeddem mačči kan iman-is ɣur Sidi Ṛebbi, meɛna s twacult-is, s warraw-is, yerna ur ilaq ad nettu deg warraw-is, Yusef ad yexdem Sidi Ṛebbi leɛǧayeb di tudert-is. Yeɛni mital belli akken di temẓi-ines. Tesɛiḍ lḥeqq, ur nezmir ara ad nehder ɣef Yeɛqub neɣ ad nehder ɣef wiyaḍ, ɣef Isḥaq, mebla ma nuder-d Yusef, axaṭer d lemtel ameqqran n ṣṣfa-agi ula d netta. Akken, yella yakan deg ugraw-agi, di tejmaɛt-agi, yettsemma bɣan ad qeddmen iman-nsen, Yeɛqub yebɣa tawacult-is ad qeddmen irkul iman-nsen ɣer zdat Sidi Ṛebbi, izemren s tidet ad ten-iṣfu. Tusemma deg uḍeggar-nni, deg uqeccaɛ-nni, isebdad-nni, yella ccɣel n licara belli neqbel a Sidi Ṛebbi i wakken ara neqceɛ akk iṛebbiten n tikerkas, lameɛna nebɣa ad neḍfer Ṛebbi kan n tidet yeddren. Ṛebbi anezmar, yellan d Ṛebbi i d-isawlen i Abṛaham, Isḥaq, Yeɛqub, atan tura dagi, d twacult-is, ataya Ṛebbi i nebɣa ad neqdec fell-as, mačči d Ṛebbi n lekdeb. Amin. Akka? D win akken nettɛebbid, xaṭer d win d-ixelqen igenwan d lqaɛa, d netta kan i yuklalen ad t-neɛbed. Netta i yuklalen, ulac wayeḍ. Ulac wayeḍ. Akken d-nniɣ tikkelt tamezwarut, tadwilt iɛeddan, xas akka llan d yismawen akka nniḍen, d isem kan, lameɛna d iṛebbiten yesɛan imeẓẓaɣ, lameɛna ur sellen ara, yesɛan imawen, lameɛna ur heddren ara, yesɛan ifassen, lameɛna ur xeddmen ara, sɛan allen, ur ttwalin ara. Meɛna Ṛebbi-nneɣ d win d-ittwalin, d win d-ittḥessisen, d win d-iheddren, mačči d Ṛebbi yemmuten, lameɛna d Ṛebbi yeddren. Ali, d acu-ten akkagi tiɛencurin-agi d-iqqar akkagi, xaṭer zik nezmer ad t-id-nwali d les statuettes kan akka, bɣiɣ ad t-id-tesfehmeḍ ciṭuḥ s lqay, lweqt ur ɣ-d-iqqim ara aṭas. Meḥsub ad tweṣṣiḍ akka atmaten d tiyessetmatin d wid i d-yettwalin merra, d acu-ten ixemmimen-agi zemren ad ilin d aɛekkiṛ neɣ d aḥebbas gar-asen d Sidi Ṛebbi? Zik ttmettilen-d, yeɛni, leḥmala-nsen neɣ tayri tameqqrant, neɣ azal ameqqran i ttmuddun i tɛencurin. Am akka tura yiwen bac ad k-d-yini, di leɛnaya-k barek-iyi, ad k-d-iniɣ tura nekkni ass-agi ttruḥun ar tɛessasin, ar iɛessasen, neɣ lemqamat akka, ar lemqamat di tmurt, ad k-inin barek-iyi, neɣ xdem tagi, xdem tagi. C'est donnant-donnant. Ad k-d-fkeɣ, ad k-d-fkeɣ. Rebbi yellan yekseben akk ddunit-agi, ka teǧǧiɣ-t, ad truḥeḍ ɣer uɛessas yemmuten yerka, ay d-yeɣnu nekkini. Tagi d yiwet yellan akka di tmurt-nneɣ, ikreh Sidi Rebbi i wakken amdan i d-yexleq ad iruḥ, ay yettarra Rebbi-nnes d aɛessas neɣ d win yemmuten, neɣ d taḥeccaḍt, neɣ d tazemmurt, neɣ ayen. Amek i s-qqaren tura daɣen, deg lawan-agi nettɛic akka anda yella nzad akka di tmussni, yeɛni deg la civilisation-nneɣ, aṭas n yemdanen yettmuddun azal ameqqran i ṭumubil-nnes, par exemple, neɣ i uxxam-is, neɣ i ssɛaya-ines. Donc, s kra, am akken i d-yenna Lmasiḥ, anda yella ugerruj-ik, dinna yella wul-ik. Win yeẓran, yeɛni Rebbi i d agerruj-is, yeɛni Rebbi aɛlayan, win i ɣ-d-ixelqen, d win i ɣ-d-yefkan ar ddunit, d win i d agerruj-nneɣ, d acu-t wedrim, neɣ d acu-t ssɛaya, neɣ d acu-t ṭumubil, neɣ d acu ayen nniḍen, zeɛma la liste meqqret. Rebbi yenna-yak, cci-agi kat, ddunit-agi tettwaliḍ akk inu, ad tt-fkeɣ umi yehwa. Tfehmeḍ? Donc, lameɛna yiwen ma yerra lwelha-nnes ar ṭumubil, netta yuɣal d tarebbit-nnes. Ma texbec kan akka cwiya, tafeḍ ad yettru. Ma la kra yellan, smuqel, zlezla, tewta-d tamurt-nneɣ, ixxamen ɣlin-d. Ad terreḍ keččini leḥmala-nnek, tudert-nnek deg uxxam. Axxam-nni ad d-iɣli fell-ak, ad temmuteḍ. Win ad d-iɣlin fell-ak. Lameɛna win yesdan Rebbi, Rebbi ɛlayen, d win i ɣ-d-yefkan ar ddunit, d winna deg wayeg ad nerr leḥmala-nneɣ, ad nerr leɛnaya-nneɣ, ad nerr leɛbada-nneɣ. Axaṭer lweqt i nettmuddu, zemreɣ ad k-d-iniɣ, wiḍ sɛan les chanteurs. Af ucennay, af win yettɣennin, nekk ḥemmleɣ tura icennayen, yeɛni, ɛla kulli ḥal. Meɛna bac ad t-rreɣ d Rebbi-inu, yeɛni, neɣ ad s-fkeɣ akk, ad s-iniɣ, semnig wagi ulac Rebbi nniḍen, dinna sxeṣreɣ, axaṭer icennayen yakk qqaren-d, yeɛni, s ttbut, yeɛni, s tidet, ayen umi zemren, neɣ ayen ttwalin, neɣ ayen ttnadin, ttḥessis-asen, axaṭer qqaren-d leḥwayeǧ yellan. Lameɛna d imdanen akk i nella, ar ɣur Sidi Rebbi nella akk deg yiwen umkan. Ɣef annect-agi, Rebbi ur iḥemmel ara ad icrek i win nniḍen la gloire-ines neɣ lhiba-ines, lɛaḍima-ines. Rebbi d bab n tezmert, bab n leɛnaya, ilaq ad s-nefk amur-is, ilaq ad s-nefk, ma yella d netta i d Rebbi, d netta kan ara ɛebdeɣ. Ma yella nekkini ɛebdeɣ wayeḍ, donc ur ilaq ara, amek s-qqaren, amdan ad yettkemmil akini, aql-iyi di lḥif, aql-iyi di nnger, et cetera. Ayɣer ad tettkemmileḍ? Ẓriḍ win mačči d abrid, ur yessufuɣen ara. Ẓriḍ tewwi-yak-d s lexsara, qerreb-d ar Sidi Rebbi, mi tjerrbeḍ ad teẓreḍ acḥal ḥlaw, acḥal yelha. Amin. S kra n widak i t-ijerrben, ufan ɣur-s, ufan abrid. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, a Mmed Ɛli, a Mmed Yidir. Nekkini, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nekkini bɣiɣ kan ad s-nefk akka i lewṣaya i ilemẓiyen, akkagi imecṭaḥ, i widak akk i d-yettwalin tadwilt-agi, ad sen-iniɣ, ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, ur ggaret ara ulawen-nwen deg irebbiten n lekdeb, lameɛna nedhet, refdet allen-nwen s igenwan, siwlet i Ṛebbi n tidet, Ṛebbi d-ixelqen igenwan d lqaɛa, Ṛebbi-agi i fayda nehder akka i d-newwi awal, netta ad d-isbeggen iman-is i kunwi, ad t-tissinemt, netta ad ken-iḥemmel, ad ken-ibarek. Si leɛḍil, siwlet-aneɣ-d, arut-aneɣ-d, ar tufat.